jadi aku mau nge-vlog slime aku. Sabar ya guys. Ini itu ada apa namanya, ada lubang. Jadi masuk gitu dia. Jadi guys, aku jangan kasih tahu sama mama aku. Jadi aku mau eksperimen es kopi sama slime ini aku campur. Langsung unboxing pula ya Allah. Sabar, nggak kelihatan coy. Oke guys, jadi ini kita aduk-aduk dulu. Maksudnya mainin dulu ya guys. Ketika penuh saya membagikan pada gelas lainnya. Oh my god. Super. Juara 1 ini kan dulu. Ya juara 1. Tapi Putri Ariana, tapi Ariani. Tapi kok itu fotonya kok ada matanya? Kita ini aja guys. Saya Tasya, cantik sekali. Mbak Queen Diva benar-benar kelihatan banget, auranya keren ya. Stunning banget bajunya, semuanya. Oke, ini kita aduk ya guys. Tuh, tadi aku udah campurin guys. Ini betulan ya, aku udah campurin guys. Tuh kayak ada beberapa gitu. Dan basah sih. Juara di American Got Talent ya. Itu Tasya sempat nonton apa? Berasa kamu pas lihat Putri itu waktu itu imajinasi kamu apa? Pengen seperti Tasya terinspirasi dari Kak Putri karena dia juga berjuang dari kecil, berkompetisi terus, selalu berkarya. Tasya juga pengen berkarya. Oke guys, kita aduk-aduk aja. Apalagi didukung sama supporternya banyak ini pas Tasya ya. Tasya kalau melihat Kak Putri Hayani kan bisa semua genre. Imbaraku. Kita melihat keseluruhan Tasya yang bisa Banyak nyanyi kumbang yang nyanyi ingat. pop semua genre, dilahap juga sama Aduk kayak Kak guys. Putri. Tuh, wow. Itu kayak metalik, tapi itu nggak terlalu bagus tuh. Nah ya warnanya tuh warna coklat kayak ada bling-blingnya gitu. Indosiar itu menduetkan dengan penyanyi internasional supaya Tasya termotivasi. Lucu. Ini kita aduk-aduk aja ya guys. Mato. Karakter suara Tasya yang berat, karakter suara Tasya yang husky gitu. Jadi suaranya tuh enak gitu. Dangdutnya enak, cengkoknya, popnya juga enak, ngeroknya juga enak, jazznya juga enak, semuanya. Jadi harus banyak belajar. Dari Persib. Saya setuju tadi. Makanya siruan benak ya. Kau siram banyak ya Urpan. Kita kan pasti sudah punya skill ya. Kalau nggak punya skill nggak mungkin sudah di dua besar. Iya dong. Tapi harus bisa memberikan rasa yang diberikan kepada penonton. Selalu rasa lagu ya. Tapi rasa ketika kita berjumpa dengan semua orang tidak pandang bulu, mencintai semua orang tidak pandang bulu. Karena Itu mulai akibat rakus. Tahu kau rakus. Udah ambil tanda-tandanya. Jam berapa itu deh? Jam berapa itu deh? 22:32. Jam setengah 11. Calon diva nanti bukan hanya sebagai diva saja, tapi diva yang bisa punya sosial yang tinggi, yang punya hati yang luar biasa buat semuanya. Karena Itu mau papanya itu yang itu yang pakai kacamata. Iya, mukanya nggak buang kali kayak Tasya kan. Muka mama kan. Apa? Mukanya? Muka mama kayak Tasya. Iya. Ini malam show kamu, keluarkan semua energi positif yang kamu punya. Ya, Belum berapa menit udah makan lagi. Belum berapa menit udah makan. mau juara berapa aja kembali lagi.
langsung kita aduk aja. Ini aku singkat aja ya guys, karena ini lama banget aduknya. Ini tuh kayak aku tambahin activator lagi tuh lama banget waktu. Jadi aku mau singkatin aja ya guys. Oke, ini kan udah teraduk, jadi aku mau kasih activator. Kenapa nih aku taruh di sini, karena buat cukup gitu guys. Kalau langsung di tempat itu kan itu jadi ini guys, jadi apa namanya, jadi itu kayak nuangin baik banget, jadi aku skip aja tuh. Orang tua jangan lupa karena Jadi aku kasih activator dikit aja. Oke, ini aku kasih boleh tuh mengumpul ya. Nggak ada tuh ambil lah. Mengumpal untuk mengumpal. Ya. Dia tuh cepet. Belum kau ambil? Belum mana? Belum kau yang tutup tadi. Langsung kau. Mana? Mungkin tadi kita ambil ya. Kau ambil lagi. Kau nggak mau kaya duit? Kau udah kau ambil. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Pakai permen karet gitu ya? Nah, kalau gitu bisa kasih doa, kasih semangat, kasih support, karena aku yakin kalau Tasya konsisten, Tasya bisa menjadi bintang karena sudah tepat sekali. Indosiar juga ada salah satu wadah terbaik untuk musisi-musisi dangdut. Yang pasti Tasya semangat, jaga kesehatan, sukses buat Tasya. Aduk-aduk, karena ini belum merata. iya, sendiri makanannya. Sendiri kan ya? Tasya, Sendiri kan? Main gitar. tinggal satu langkah lagi kamu menuju kompetisi yang sesungguhnya. Jadi Alayum. hari ini pertama Kalian pun asli lo yang mau ikut dulu. Cari bilang. Terus bersyukur juga Ada depan mataku kok. Amal sok. Oke, lanjut kita tambahin lagi guys. Kita tambahin lagi ya guys. buat Tasya. Tambah lagi dia orangnya sistemnya pengen mau tahu. Suara-suara indah. Yang aku tengok di pasar sembilan itu. Kita kenal sama bencong-bencongnya. Lucu banget. Dua apa kalau udah cari tamu di Iya, itu kayak lagi di pasar sembilan itu. Dia kan banyak bencong. oke aku. Apa dan jadi susu molok itu bagi orang Marelan. Kalau orang Marelan itu pergaulannya ngeri, apalagi nonton dia. Tengoklah nonton dia. Gak bisa bilang ya, gak usah jauh-jauh dia aja kayak mana pula. Kadang dia, kamu tahu kadang dia dulu tuh dia. Sekarang aja mungkin dia agak kurang. Kalau dulu kalau dia tiap malam dia pulang. Kadang dia jadi kalau dulu dia apa berobat. Kalau dia minum dia jarang dia jarang. Pulang pagi kerja sampai minyak kereta pun nggak bisa diisi sama dia. Pokoknya aku sampai merayap itu aku cari minyak baru aku mau beli. Coba kan kita Aku tahu tambahin sih lagi. kayak mana ya kan udah sudah nggak usah. Kalau bisa aku kalau kita mau bantukan diri sendiri aja. Iya. Itu maksud aku loh ya. Tapi kita nggak bisa bilang juga anak-anak ini. Dia puber. Malah kita pancing itu pakai gitu kan jadi. Bangsanya mengikut. Harus nggak usah lah. Nanti pokoknya pas akhirnya di kita, pokoknya dia kemana kita. Kalau nggak usah jauh lah. Kayak tetangga si Leman itu yang meninggal itu. Kan tadi dia kan lugu kan. Iya pendiam orangnya ikut. Main motornya apa? Awalnya tuh banyak obat itu ya kan. Iya apa bedanya sama si asli? Iya betul ya. Apa bedanya sama si asli? Iya. Ikut. Ada pergaulan. Gengsi nanti dibilang udun. Ya. Nah, sekarang mau lo ya. Untuk kita pantau. Boleh main. Cuma harus kita pantau juga. Karena sekarang ngeri loh zamannya. Ini apa otakku? Oke, aku mau makan. Ini namanya apa? Apa ini lengket. Besi besi Mimi lagi tau. Mata anakku guys. Iyalah.
tahu. Kalau kita dapat iya kan? Oh my god. Kalau pakai itu jadi tahu. Kenapa kayak pergaulan? Iya kan? Tadi kita bebasnya mengalami ini. Terus pun Naam, salahnya pun dia kalau mau ngajak si Asri, dia ngajak si Asri nunggu di depan, karena aku udah pernah nampak. Di Abi depan. pergaulan ngeri karena kita nggak tahu. Ada kadang nasihatnya nggak tengok kau apa bentar dia aja lah cuma itu dilakukan orang. Oke guys, mari tengok deh. Menjadi kereta orang. Dia kawan sudah disuruh dia kemarin kawan itu kemana nggak tahu lah. Punya kereta untuk cewek mana di kereta atau Enggak sih, mana. ya sorry. Sampai diinjek kereta dulu kadang kan Iya. yang ATM dia hilang, dompet dia hilang. Oke guys, ini udah jadi. Ini hasilnya. Enak banget. Tuh deh tuh. Banget sumpah deh. Tuh. Enak banget. Nih jigli-jigli gitu dia. Oke guys, segitu aja video aku di sini. Jangan lupa subscribe aku dan follow aku guys. Bye bye. Iya.